ebile ke tshepele gore o bile letšatši le monatela la bobedi e sale ke go bona beke ya go feta ka labone ke pentše ke botša batho ke re banna moremi ke bereka le ena radiong a se tšhomi yaka a ke re moroka re a nyadiša ka di-weekend re ba di-mc mo manyalong jwa le go fitlha ba re bane o tlile le moremi moremi o kae ke re batho ba modimo banna moremi o ile goroša mathasane ene moremi a re ditšhomi aowa a re ditšhomi ke kgona go ya go yena re dule fase re boleka tse re di bolelang o kgona go tla go nna re dule fase re boleka tse re di bolelang re kgona go founelana re boleka tse re di bolelang mara nakong tše dintšhi nna le moremi re tlhakantšha ke mmereko jale le se ke la re ge le bona nna la re o tle le moremi o ka yena a go le molato moroka ke a go amogela ebile ke a go dumediša kgoši yaka e no tšea sebaka se o tamiše batheeletši babogedi le baledi ba rena ka fa ke moka re kgone go bona gore na re tsena ditabeng ka tsela ya mohuta mang prof a ke go leboge malome ka kapa ke gopola le nna ke le ka kua Groblersdal ba re o sepela le malome ka kapa na jale ka gore ke fela ke sepela le monno mongwe ke mbewe ke no ra o no re ka kapa shue ka bogausi ke no re ka kapa kuowe banana mpile ba napa ba ra aui maubane jale moremi o ne le maubane ka sebele so tla re malome ka kapa ke tša lefase ngwanešo a ke go tamiše malome ka kapa ga ke leboge go ba le wena ao a re hlwele ga botse re bile le la bobedi le le botse molato ga ra o bona malome ka kapa re sa le ka tša bophelo re sa le ka tša bophelo ke dumediša magoši ke dumediša mangaka a ga borena a setšo ba theeletše kgole le kgausu ka dikgokaganyong tša leago re a letamiša magagešo re lebogiša le bafana ge ba kgonne go ka qualifya magagešo go ra gore no ba berekile mošomo mo botse ba galabe ba le ba ga borena ba lekile ka matla ka mokgwa ba ka kgonang go be go se bonolo fela ba lekile malome ka kapa ke no re pele re tsena ke no re molaetša o monnyane šu go tlo ba le tournament ye e tlong go ba gona ye e leng gore ke tlo direla bana ba sekolo so ka kgopelo ka mo dikolong go ba le batho ba e lego gore ba fela ba ba berekiša kudu go lebelelana le tša kgwele ya maoto ke tlo kgopela gore ba boledišane le bona and then ge ba feditše ka go boledišana le bona ke tlo ba fa email ge re ya mola mafelelong ka lenanego and then ba boe go ke tlo ba fa email ke ba fang yona and then ke e leng gore ba tlo senda tše e leng gore tla be re di nyaka gore ke sekolo sa kae ka lebaka la gore mo motse west e re ke bone o ka re re na le dikolo tše 20 tša di-primary re na le 10 ya di high school ya di-secondary so re na le primary tše 20 tše e lego gore le tšona re tlo di direla kudu ke nyaka go bona malome ka kapa bana ba borena ba pala kgwele ya maoto ke nyaka go bona bana ba borena go e ba le dipapadi mo sekolong di-ground tša sekolong tumo ya ka e re ke nyaka go bona go e ba le se sengwe se se diregang go bontšha gore bana ba borena ba ne le talente a ke sa nyaka go dira event and then o kry-ile gore o dirile not event o dirile tournament and then tournament o e dirileng batho ba ya go tšea di-playera tše di šetšeng di le mo PSL ba di tšeša mo and then tše dingwe goba NFD ba raga ka tšona mo gore ba kgone go wina tournament and then ba lebeletše taba ya tšhelete so bana ba gone mo ba tlo yang gona so re nyaka go bona bana ba ga borena ba e ba le tšwelopele re nyaka go bona bana ba borena le bona ba bapala kua PSL so re nyaka go bona bana ba borena ba tloga mo ditseleng bana ba borena ba tlogela go seleka bana ba borena ba tlogela go roga batswadi ka gae bana re nyaka go bona go e ba le se sengwe se ba se dirang so ka kgopelo magagešo ke kgopela gore dikolo di boledišane go ne le steering committee e tlong go ba gona ye e leng gore malome ka kapa e tlo bereka ka lotše Kenny o tlo bereka ka tšona o tlo bereka le ba bang ba e leng gore ba tla be ba appointile go tla go bereka ka
tsona taba tse tša tournament e leng gore re tlo e dira Mm. yeah so tšentšhi ke nagana gore ba tlo bolela le Mr Malapela ke yena e leng gore o tla tle a tsamaiša dilo tše ka mokgo ke tla beng ke mokgopetše ka gona so ntle le go senya nako magagešo a ke amogele balli ba gabo rena ke be ke no ba ke tsebiša batho gore go sa ba seketle ba re ge re šetše re le gare ba ra ba botšiwa selo so ba sa tlo e bea gabotse semmušo ba ba tsebang gabotse ka kgwele ya maoto ka gore nna yena a ke nyake go bolela maaka nna ke tsebe selo nna ke no ba ke direla bana so ba e tsebang ba tla tla ba e bea gabotse ka bokgwari go feta ka mokgwa ke e beang fela bona bonnyane bowe ba nkwele le kae ba gešo nna re gona ke ba gamang mošitwa le tswa kae ga e ba ga mošitwa Kgapamadi. le tswa mo Kgapamadi re le thuša ka eng e ba ga mošitwa pele le ka bolela dillo tša lena ke mošitwa mang Victor. ke mošitwa Victor ka mo ke mošitwa mang Nna se nna wa ga mošitwa ke nna Joyce Maupa. Maupa Ke mokapi ka mošitwa ke kapile mošitwa. o tswalana jwang le mošitwa Mošitwa is friend. oh wow Yeah. mošitwa as friend alright tate Maobane ba fe ditaba ba gešo a re a leboga ba ga mošitwa a re le amogele ebile re le a dumedišeng ka gare ga leno go la pitšentše kgolo gona fa tharolong ya mathata ke nna ka kapa a radio ke professor Moremi ke Malefo ke Lucky Makua ka mo ke o mongwe wa ba e leng gore ba tloga ba laola mafaratlhatlha kudu re kgopela gore magašo difounu di beng silent sa bobedi re kgopela gore dingaka le dikereke le baprofeta di seke tša bitšwa ka maina re kgopela gore re botšišwa dipotšišo di arabiweng ka mokgwa di botšišwang ka gona se sengwe gape re seke ra bitša mahlapa mo moyeng ba gešo radio ke nto e theletšang ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme re kgopela gore lentšu le lengwe le lengwe le letlang go tšwa go lena ge le fihla tsebeng ya motheeletši le dule gabotse e se ka ba leo le lomelago polelo re lekeng go e apeša ba gešo se sengwe gape ditaba ka moka ga tšona nnete tafoleng o tseba gore thušo ye e leng gore le tlo e hloka ke ya mohuta mang o ya go thoma kae a dira eng gore le feleletše le hwetša thušo so ga go sane go gongwe mo re tlo dulang fase ba re le theeleditše gape ke la mafelelo gona more ya bolla re a fetša ge re tswa ka mo then re tla be re tseba gore na way forward re ya go dirang ga re sa tlo theeletšana ka taba tša mathata jwale ye tšhantse ke sebaka sa lena sa gore le hlaloseng ditaba tša lena ka moka mogala boa ga Moremi a di ikweng gabotse re ge re phatlalela mo a be a di kwele gabotse ke tlo bapala setsopolwana fa bagešo ge ke fetša go bapala setsopolwana se ntate Mošitwa ke moka o nape o tie dille ka afawe maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga ntate Mošitwa le ka tšwela pele mongaka la re fa ditaba aga a ke le dumedišeng kabinete ka go latelana ga yona thobela bothata bo bonreleng kua ga Mošitwa bo ntliša mo MCRS bothata ke gore ga ke robale go nne le kgotla le ke lešalane le nna morago bošego ga ke robetše goba ke no re pifo ebile ke robala e sa le ka bo ma 7 past 6 maybe se le šešetše se le ka godimo ga masenke and nka se tšhabe ka gae ke re ke tšhaba selo ke ka fao ke feletšeng ke tla mo gore mogalefe ga Moremi a bone polane ka nna ka gore a ke sa ne mme a ke sa ne tate ke šetše ka bana ba gešo a ko mogolo le ge be le gore seemo e ne be gore ka masaete a ka go berekege bothata bo nte e leng mo go nna e ntšhetšego morago ya rasa e ntshwariša ke gateletše
tšatši le leng ya phomella le nna ke kgone go bona gore mara le go lona ka re ile a phomella tšatši le le e thoma re ya laeta ka ke laete tšeo tša yone ke tsoge jale a impušetša morago o fetša go fetoga sebodi tšatši le leng ke kwane le nne o re ya kgonyeng o ile ga e tla tlo re kwane le founu a ke kwe sele ke forogo sele a makala re motho gane ka re boletše maabane o re tsogela kgonye a nna ke tshwere ke boroko forogo ka nako ke sentse ke tsogone ke robetše fela a makala gore kgante monne ka re boletše maabane ke gona go se robale bošego a ke a sokola mogalabe kore nako ke šetse ke notopotša gore ba re maybe tšatši le ba tlo ba fetša ba phomeletše ka mokgwa ba nyakang ka gona tšatši le le ya kgonyeng le re go diegetšeng tate Mošitwa ke ile mola re kwane ge go ya go jikela letšatši gore ba se sa re tsogela kgonyeng kale o rile ga a tlo mpitša forogo ka rena tseleng yaka ke kgauswi le ge re ya ka sekgweng a o tlabane ke mokweletse e le kgale e le gona ke phafogang gore gape ka re kwane gore a kgonyeng ka baka la re bošego a ke robale kore ke no rula gore nto ge e tla nna e nkgwetse ke dutse kana go tla eng ntate Mošito ka mola gae bothata bo bogolo ba romata tate ga a robala ba šomiša yena ene go ne le nngwe gape phoofolo le yona ba re e fetoga diripa tše pedi ba monna ga e hwetša o le monna e ba mosadi go le mosadi e tla ba monna go ra le yona go ka mokgwa ba e romileng ka gona ke taba gore e swantše ye go tlhatlha le malapa e tšemeetse tšeo iteang ke malapa wa batho e tše dirole mo godimo ga ka go ra rena ke tlo ba sala e tlo rolela malwetse go ke reng mathata a wa itšemeng ya tšea ka mo metseng ya batho ge ile go seleka e tlo a rolela godimo ga mmele wa ka ga ke ntse ke tšwela pele bothata bo bongwe mo mmeleng wa ka ke na le sekutu mo seduleng sa left sekutu se se tšwele ka 2010 July ge ke gopola 2010 July mara e be no ba se thata mara ga bjale gona se bjale ke kry-ile mangelo ya ka e le ba phalatša pele ba ka mebele gore mo gomba a se taba gore mo gomba ga ba di bone gape bothata bo ke borweleng bua sente ga ba šele ba itsekiša mo be e swantše gore e eme ntse ba iša ka morago Mošito tama wa kgaba man wa tseba o swara kua wa lesa o swara kua wa lesa wa swara kua wa lesa o swara kua wa lesa ditaba tša gago ga di tsamaye straight go ya ka mokgwa e leng gore letšatši la mathomo ge ke theeletša voice note wa gago o be o bea ditaba tša gago ka gona ke kgopela gore nke o thekge ditho nke o wale ditaba tša gago gabotse gore gabotse mo pitšeng tše kgolo ge o šalle o itla mo ditlaišego tše o kopanang le tšona ka kua ga Mošitwa ke eng le eng le eng le eng le eng and then di dira eng go diragala eng ke a leboga e nngwe ya tlaišego e ke gasana nae ka gae lebati le ke robalang ka go lona le bereka go borea fet bošego e nngwe ga di bele go tloga beke tše pedi tša go feta ka mo kitšhe go thomile go ba le lešata le leng le leng gore le lona a le kgotlelege ke se seng sa ke se ntshwenyang ka mola gae ene e nngwe ke rile ke dutše ka mo kamoreng nakonyaneng tša go ya bo mantšiboeng ga ke na le rebiši o ra le ke ne kua matsenong la ke la tswelela mo kamoreng ye ya lefastere le ke le mo yona la tswela ka ntle e no ba go kgotsa ya felela gona moo jale bothata bo bongwe gape e ba tšona tšeo ditoro ke ne go tepona ke speile mo strateng mara ke tseba ke tepone ke robetše ene le nna ba ile ga ke batho ba bangwe ba kgonang go laeta ba mpotša ba re Mošito o ne go tekwa le wena o tekwa gore wa gata mo mobung le mobu o wa ukwa go o gata gore gape mo a wa robala ande nnete gona go so
ke bone gore mosomo ke a šomišiwa ka baka la gore ba bangwe ke fele ke kgona go ka bolela le bona ka re nako nngwe le tlo re hwetša ka metseng ya lela se ke la nagana gore re bile re tepona ko go šomišwa ke tepone maga a mararo batho ba gona be ba ke tsamayeng le bona mo bošegong be ke kgone ba bona rapo o ke mokete mara go tloga moo ke ba bonang ge re ya go fitlha mo gae a bona kono phafoga ke tepona ke tsoga bjale ka mang le mang forogo go kile go ba le mo gong le gona ka baka la ke be ke fele ke kwa go bolela gore ge o bona dilo tša bošego ke ne go riala leswiswi ke bone motseng o mongwe ra re le ka moo a ke tse gore ke ile kwa ke no re ya ke le mo gare ga seemo seo ba thoma ba re ba nyako ntšoeniša dilo tšeo tša bona ba bolela ka polelo nngwe ya bona e ba bolelang so ba re ba iša motho toronko ga ke nna toronko ke tseba ya maphodisa ba re no ga re moše ga ye toronko nka re nna ba re ee ka re na ke mo nna mo kgopolong ya ka le tsebong ya ka ke tseba toronko e le mafo gante bona ba ba ra gore ba mola ke dumele go ra re ba ba ye go ntšoeniša tšeo tša bona awe ya go felela mo a ke phafoga wa ke gae mare ke a bona gore mara nte ke dipotšišang yona ke gore go ra re ba ntšere ka mo ke robetse ke ile ka selele ka re ke kgonne go bona re ka bomang le gona go eme jwang ene go tloga moo bekeleng gona go ya pateng mo pateng ya sekontiri a se kgone bjale e nngwe e le taba gore ya go le ka yona mokgwa bjale ke yona a mang a mathata ke nameng ke rwalane le ona ene e nngwe ke boela mola go tate le mme le ena a robala le mmagolo a ke le ena a robala a re dire song tate Mošitwa before ka pele batho ba ba reng ba nyaka go go iša toronkong ke toronko e buang e ba nyakang go go iša go yona ka mokgola ke polelo ya batho ba bošego o ba nyaka go go tsentšha lekgotleng la bona la bošego o ya ene ka wa ba tseba batho ba goba ke batho ba sa ba tsebeng ke ba gona mola round mara ba bangwe ba ka ba tseba ke tsebile o a go tla go nna re o ntshwara ka letso o ntshwere so go ra re o potelela le nna ka mafura ka ria ka gana tsogonela ka re na ke mo ke no topona e no felela gona moo ya le ka tswela pele ka go tlhalosa se sengwe le leng la matšatši ke mantši bua ka mola gae ke fagile ke beile metsa tee e ke bua go tšea metsa la tee ke bua ka mantlong ke kwa gone sound ya dikgato man ya buele ka phoofolo ka mo ntlong ka rene ka moka gešo nka setšhabe ko tsena ka mole nna le yona nte re tla no kopana ka mongwako ke ka tsentwela mara e gape bole ka re tlou be šetse ke ne mo phasetše nna ke sa le mo taemeng ya kgona go kwa gore ke šetse ke tsene ya boa ka short ke katse mara e purikela kgole o tlo bone gore laetša gore a se katse nte e purikela kgole a kere katse eno swara gona mo mara ele e tšhatšhalela go tloga mo go fitlha kwa ke motho a nkere belo tipirile katse a ne e purika katse gape motho bjale ka mega no e lebelela mara ke no e lebelela gore a kere be ke tlo mola ke e gobatše be ke tlo no kgona go tseba gore ke makere ke tlo bona tšhentšhitše bosasa mara be se taba gore wa mphenya go ya ka mathata a leng ka mola gae ke no mo tlogela ka re be nka no kwalela lebati ka bona gore ke rea buang ee ka baka la re ga ba se ke moraga mola ka ba bitša ba ga moremi gore ba tle ba ntirele mara ke ile ka founa ka ba botša taba ee bjele ke dilo ke le gore tša ntlaediša ka mola gae ga ke ne boroko bana le mahlatse a gana ketse a o sane batswadi o šetse o nnoši ke setse le bana ba gešo mara ka mola gae go dula nna ke nnoši ka re bona ba gauteng gore
mofelegetši wa ntate Mošito wena o bona eng ke eng se se napang se go kukile gore o felegetše ntate Mošito? Ntate Mošito a ne le motho a ka tlang nae mo radio motse go kgopetse gore o tla sepela le nna ka ge ba re go nyakega motho e leng gore ke sepele le ena ke mohlatsetse. Meloko le metswalle ya gabo a ba nape ba nošana metsi? Meloko le metswalle ya gabo ga e mo gausi e gole ande jale tabe e thomile go kwagala gapela gore go tliwa pitšhentše go a rawa area o tsamaye le nna ke ga kgopela nna so mathata mantšhi ke motho a phelang le nna o kgone go tsogela molaga ya tlolola mathata ga nto e riagalang ka molaga gago ke e leng gore o e fa nna so bothata jo bogolo jo ke bo kwangalla ka bona thata ke bothata jona jo ba sedula se sekutu se se tswileng mo seduleng so se a mohlobaetša ka baka la gore o re ga ke kgone go dula nako nngwe ke ne go dula ka go feama so o re se tswile mašoba a mane kutu sewe o na le nako kae se go tswile ntate Mošito? go tloga 2010 se šetse se godile ga jwale ga botse ke lebelela wale ka mokgo ke feleng ke population se šetse se godile ka re se right through ga se phunya a se swantse se be le šoba le leswa ke kwa jampoela ene le go fokotša ga go lema le gona ke a kwa ra ke bereke tsona ka baka la gore mmereko wa ntshape go sekutu se e be le go bolaya mašemo a ka ga go šetse o baka le bohlabirwa e tla ba thata awa le bona ba nompotša re wa bapala mogala ke ne diša ditlhong nta mofutole ba go botša ba ra ene nna ke a e tseba nte e le gore e ntšeela maatla mara ke bile le bana ba bararo mose go ntse go le so ka re eime ya gona ga ya ba go ya ka mokgwa bana ba beng ba nyaka o na le mosadi ka mola gae? awa ke nnoši ke ikgapa ke ikgoroša mogalana o no lema ka mola ntle ke tseme ke a dingwa bela gona wa dingwa le gona patse tsona ke bothata ntate Mošito. ke tseme ke rwala le ke beng ke se ka ikemišetša go tseme ke di rwala lela tša nage ka moka bjale ke no go tšwa keng kapere e nngwe mogalebegaše ke sa gopotse ka gore ke lebeletše di-main that is why kgwetše o ka re ke tšea taba so ke no lebelela dintlha fela ke kgolo ke ne le bothata bja gore ke santse ke tšee motswala ke mosatse be ke dula le ena o boetse morago mara le ena sedimo se ile sa mo fa gore mogalabo o santse a tšee motswalaga a re ga mpotsa a re nna ke a sepela a nka sele ka ba mosadi a bobedi ke bile gona pele ka re badimoši ba mpotsa ba re ba nyaka ngwana ka gae o swanetše o tšee motswala so motswala go bolela le yena o reng motswala yena? o gona o ba mo šupileng bela ke kgone o mo hwetša mara ke na le ngwana le yena motswala sa le re no tšetša gona mo tšatši leo le tsubetleng awa ngwana a senkeke ka mmona mara ena ke botse gona ba ka bane mengwaga mekae ngwano? ka 2006 ya ba wa 2006 bo March motswala o gana go bontšha yena? a yena ba sa gane be ke sa tsebe gore ke tša gešo mona mara ke kgonne go kwa ba bangwe ba laeta ba mpotsa ba re kwa malome a gone e ngwana ko madimo ba mo lebeletšeng pele ke nngwe ya mathata a nkunelang gore apa a ke loke man le nna ke ya kwa re bere taba ditlhong e ka senkgole selo taba ya sekutu ke tlo go thuša ka sona re swanetše re se alafe and then ye nngwe taba ke kwele nngwe e bolela ntate Mošitwa ke ya go se be le boroko ka gae le yona re tlo gata godimo ga yona mosadi o bohlokwa ntate Mošitwa o a nyakega ga botse ge re šetše re ba re bolela nnete fela šifawe o šupeditše gore o swanetše go ya ka malome ane ke sa go tsene gane mogala bjagašo e šetše go ya ka mokgwa ke e boneng le nna ka vision akere e šetše e be 2 basadi ba e be wa ga malome le wa kae?
e nngwe a ba mpontšha o mongwe mare wa malome yona ke a e tseba gore ntle le go kwa motho a mpotsa le nna ke e bone wena mmisisi a gešo a gabo ke Jennifer sa be ke sa dula le ene ka mmuša ka re pone so ke mmotšiša ntle le nna ke e tsebang ke nyaka go kwa ene ka re pono ya mašaka mabedi a wa bona re mafata e sala a maswe e reng a re ke basadi ba babedi ga ke sa gopola re ke moredi ka re ke e bone gore bang gore re ke moredi ka re ke e bone le ke re ke bone selo ke motsoša same time ke sa se gopotse ke mmotse ke re ke bone selo ke ka fa yena gore ena wa sepeile a re ena nna nka sefe mosadi a bobedi gomme ke tlile pele wa e tseba gore o swantse a change position Moshito wa bereka ke motho a go e pereka ka go aga a go tlhakana o dula ka gageno ke boetse ka gae motse o le ke dulang ka gona o phatlaletso lapa le kae le be le laka ke le rekisitse o rekisitše motse wa boela ka lapeng la geno ka gae go bo go sene motho a dutsenyane phatlagetše matlatate a ba a tšerwe ka bona gore metse mebedi nka se kgone ke metse o waka ke go lota ke leng tša gešo alright o bone gore metse e mebedi o ka se e kgone tlogela wo wa gago wo o ye go lota wa geno go ne mošimana bofejane ka ga geno ba gona and then ge ba fetša go goroša basadi ba ba bea ka mola o ya kae wena ka bakela re o rekišitše motse wa gago aowa le nna ke tseleng o ya kae ko nyaka gago go nyaka ga gago gape mola go rekišitše mole mesantse ke ga matlala ke ra gašo a ba rena ke ga matlala ra mošela ke ra gore o rekišitše motse because of bo swantse o ye go aga ga matlala and then wa e go fetša go rekiša mo o boela ka ga geno o sa ye ga matlala go nyaka setena ga matlala ao eo e tlile ka morago ba e hlatse ke ile ka ekwa kae maraka go tša motho e le gore ile a e oketša go feta moo ke kwele o re o tlhalosa gore o swantse o be le basadi ba babedi wa ba bola ka ditoro tša mašaka wa boa wa re lebaka la gore o rekiše motse wa gago ke gore o lemogile gore malapa a mabedi o ka se a kgone and then ka moraga gore lemoga gore malapa a mabedi o ka se a kgone mara o nyaka basadi ba babedi o tlo ba manager jwa basadi ba ka gore o mollo mo o swantse a tlabele ga gage gape a ke go arabe lapa laka la gešo le laka le a weleng ngaka go ne le different mogala wa ga moremi ga ka ria ka mokgo ke tlileng mo ke tlile ke tlo sepela ga botse then o tlo kgona go manager basadi ba babedi ke sa gešo alright mošitwa o boletše ka skutu o boletše ka taba gore tatago ga a robala o a šomišiwa le ge o sa re botša gore na ga a fitlha ka gae o dirang re sa emetše o boletše ka phoofolotsuku ye e leng gore e tlaiša ka tša thobalano ge e kry-a mosadi e titira monna ge e kry-a monna e titira mosadi ke kwele o re tšatši le iphumeletšeng ga wa tlhalosa re ge e phumeletše e dira eng and then o boletše gape ka taba ya gore o ne le go lora o le nageng kore le no sepela le tsena ka metseng le dia eng and then batho ba o sepelang le bona bošego ba bang ba bona wa ba tseba ke gopola ke bola le wena ka founu ke go botšiša gore jwale ka baka la gore bošego le ya kopana la dira tše le didiang and then mosegare ge le bonana wa re mosegare ga ra tlwaelana mara bošego re kgona go sepela gabotse go gokwele gabotse ke gopola ka mokgwa o botšišitšeng ke nnete a ke phele le bona ke phela le mme goba ke phela ke nnoši mara ke maka ke tlo bona ke nena bo bošego gore le nna ke tsena kae moo le go nolo ratoronyana ke ntša go sekwagale wa tepona re mane wa sepela mane gore o ka e hlatholla bosasa goba wena wa e buša mo kgopolong wa e sekaseka ya gana ga etle wa e bona gore ke nta gore wa topiwa
ka ra ke shele ke makala mo mosane ke nagana le mara toronyane le go no nyarela bošegwele ga e kwale ta se ke re ditoro tša go tlhoka mogola ke ke sa nkgoneng ka selo ke ntapisa fela mele go no lapa ke se ka bereka ene mo o ne le bothata bo bongwe ka malaga e nka thoma ka re ke a bereka goba ke re ke a gola e be ke hlakahlakane matšatši a go ne bokaonenyana mara ke lapa mo e leng gore le nna ke a bona rapa se mmere ko bookana mongwe ntapisa gore ka re ba re ba ile ba dira mokgwa gore ba mpha ka bobodu ba go loile ka bobodu bobodu kore ande bjale e ne bela rena ka tlhago a se nna sebodu ke kgona go bereka ntlo mo ke nnoši mo nke be go bereka batho ba be ke nepolane ke sware kua ke sware se ke no bua ke e kopantše ke le one man e ka tlhaloganyo jaaka mara wa tsa ntate Mošito mane gape tabo e bolelang ya gore motho ba kgono moloya ka bobodu e nyakang ke re e lebelela gape o ka re wetse batho ba bantši ba kgona go itala go tlhapa ba ile ba ntitaya ka nta mohuta ta diša ke re monne ka se ka tlhapa ya o ne kgona gore no ke tla tlhapa gape ke tla tlhapa bosasa jale mme o ka mo o bonagala le go kwagala go phela le ena nakong tše ntši ga go itea ka moleko wa bobodu ebile o feleletša bobodu ko bo go tšhabiša meetse mme o nkana a sa phentša go tšhelela meetse and then o fentše o tefula po awa ke ile ka boa ka pela mo ke boile a ere gore o tla fetša nako e beke ke fetša bona o nemo gore no tsoša ke seporofeto fela ntle le time ba no ra ba re awa mogala o iteilwe ka morara ya ba mo e le gore ya wa ke a tloga tse dilo ga dija ke a dirile ke taelo fela o seporofeto fela go no se kry-a go namile o tsogile awa Mošito I know Mošito tama ntate Moremi Ashu o ka rata ka botse pele mohlomong ka go botša potšo e nkore ke kwe kgopolo tša gago le ditumo tša gago ditakatso gore gabotse mo bophelong ba gago o nyako te pona o le monna wa mohuta mang a le kae ka bophelo mohlomongwe se ke se tsebang seo a ke re ko šala dineo tša bagale mo gonna motho wa badimo gabotse a ya re e fete ke tlo gwana no ke a ibotša go njwale ya rabe o fete o motho wa badimo ga o so thwase allright mme ke ya raba ka gore ditaba tše tša go phuthuloga ga seemo sa bophelo baka ke nno ke lebeletše tša gore ke kgone go bona mo bagalabi ba nyaka gore ke gate gore ke nyaka go topona ke le monna ke lebeletše metse yaka ebe o ya go ya le ka tumo yaka le ka tumo ya bagalabi gore ke kgone go tlosa leina le la gešo ka Mošito ya gore mo ka moka go go no kwa Mošito mo no kwa Mošito le gore ke fetše ke be Mošitwa nnete ke be ke nyale ka gore ke bone ke le monna ke aperele kgaisa ke le go nyala sa bobedi ke moruti nna ka tlhago e seng wa go kgethwa ke setšhaba wa go fiwa go ntwele ge re bolela so o moruti wa kereke e rileng goba o no ba moruti mohlomong wa gore ge o dutse le batho o phentse wa tsopolela mangwalo o ba agiša jalo mangwalo ga wa tsona te tlaelela le la mmoledi la gore nte nngwe le nngwe na le nako a se nna motho le ona ke a tseba mara a ke re timo a kgethilweng ke le godimo go ya kena o bonelang gore o tshwanetse o nošetšwe le ka mangwalo gore
ge o dutse le batho ba kgothatsa ka taba ya boruti mo wena o reng a wa kgetha ke batho kgethile ke le godimo o ka kgothatsa jwale wena o no dula o ba kgothatsa ka lengwalo le le teng la a ga ntšhibile a se mantle ke nna ba ka sa rata go dula ka gare ga batho okay no e gona mo nka dulang le batho o nepeleke like gona kwa saetela ke a se mo ka se ke nyaka rate dukile motho wa bona mogakologa ke ne le ena tša gore ba re motho ke mosadi gore a re monna a kgotsane le mosadi ga e gona nna ke nyaka motho e le gore tlhogo wa gagwe ga ke nene ke ne kgwetsa ke nene monna gešo ke theetša mo okay ka motlhogo oh yeah ga ka lebelela gore seemo sa go o bopegile bjang ke theetša tlhogo gore ge re bolela empotsana jale ke mo e leng gore ga ke lebeletše ke mo ke kgwetsa re bophelo baka ke re le nna ebele le nna kgwetsa ke sa ke sa tseba way forward gore le ke re kedutša di ebile noman ke shapa mo ke bona ke nonnenyana ya mošitwa ko mpotse mo ke kwele o re o na le ngwana le motswala go mara ngwano e ka ba wa 2006 ga senke o mmona e fela ba ba kgonang go bona ngwana o ba kgona go bona gore ngwano kwa mošitwa o motswala o go ne le mahu mediro ga neng ga nke le bonana mo ebile motlho mongwe kgonang go bona ngwano wa lena le ba babedi gale ke boagane nna ke bolela taba tša kua bo motlhala o tswana mara e gone le mediro re ya kopana a ke re gonwe le nna nka ne go fa motlhala ke dula mo motedi ga gešo mogolo ke sebediela mola ga molao ge go e ba le mahumola go e ba le mediro ya manyalo ditlhobolopolo tša maswika ke ya ke kopana le bona ba le ba kua ga gešo mogolo jwale wena from 2006 ebile ngwana ke 2025 o no kwa ka batho gore o swananyana le wena kwa gago motswala le a bonana ga le bonane and then taba ya gore le swantse lenyalane le itiša ko kae le itiša jwang ke ka fa ke nyaka gore mogala ba ga moreme nka nkiše nokeng ke role dijimela ke dimela timelwa tše di tlo go kopantšha le motswalago a everything na wow sorry a ke re ke ngwana malome madi ke ya mateng bona ke no ya gate apa ka boelela gantšhi ka kwa thokeng o ile ga tena no gate aowa magalebe ba bantši ba botša ke re ke mo ba nyakang ngwana go tswene o ka yena motswalago ke no ko ba re o ka tsimanyane ke ya monyaka ke kgone go mo fitlhelela tsimanyana ka mang ke thoko gore ba re o kgotha seng lebenkele ke tsebe a ke dubele le ja gore ke kgone go putula ke ka išegile batho tsela yane ke a e tseba gore ke sentse ke putleiwa bele ke shota mogale ba ga more le nako e o e tšeang o dutse mo ga o nagane gore ba busy ka yena kua ebile se gale o tla kwa ba re o ntšhetšwa lekgomo a go gela bagalabi a ka sentšhetse ke motho e bana ke a gana ya gona ga e le gore o ntebane a go kgonege okay ke a gana mo ba ke dumele jale ge o fetša moremi a fetša go go thuša o e ba le masatse o kry-a mebereko and then o nyala motswala o boela kua go laganneng go ba mosadi ya bobedi go ba o nyaka o mongwe kua nna ke tenyakela bana nna ena ka ena ga botse ga ba ke lokile o nyaka o mongwe mosadi ora o wa tla go tla thuša o a tlo thušang motswala ao tshile le ka mola wa mošuta kua bo motswala ba gona ke tla phopalesa jale o nyaka bo motswala ba babedi a go sa a ele gore ga e gane a ke re wa ka lebe ka mogola gore moagoša ba nyake motho a no nyalela kulu batho go ba nyaka o nyala motswalao dijo ke re ba re fe ka moka ba kgone go bela ba išatlala because of ka maka ntlake pele nna tlale ba nnang e ntapišitše moroka dilo tše dintšhi tše ke di kwa mo go mokgalabo ke department ya gago o boletše ka taba ya batswadi ba go se robale ke nagana gore jwale ka setlwaedi le ka mebereko ya badimo ye o e diretseng ba bampele ba tla robala monno o boletše ka tokološi ba bantšhi ba šetše e ba fologile e tla fologa monno o lla ka senyama se e leng gore se mo go yena se mo tswalletše ditsela ke tlhoke kwa ba re ba ya nokeng ka la ba re le lengwe le lengwe o tla ya go hlapa
ke kwele a bolla gape ka ya gore ge o ka mo swara ka diatla tša gago awa motswala wa boa motswala wa boa ebile ge go kgonagala o tlo tšea motswala a ba boa go nyaka motswala o mongwe gape ya ba bo motswala ba babedi ba hlakanela yena re no molakaletša tše botse fela gore o swanetše a tswe ka lapeng a šutelele baratho ko o mogolo o godile a bele ga gage mo e leng gore o tla kgona go tepetha sehuba a re ka gaka ke ka mo and then le bo morwarrage ba tsebe gore ga a buta a bona ke kae ke nagana gore ge e ka ba mohlho mongwe ba moeleditše goba yena o ne o bone le sephetho sa maleba gore a rekiše motse a boele ka gae a ya ba kgopolo e botse ka baka la gore ge o rekiša motse o e leng wa gago o boela ka gageng then ga gago ke kae e tla ba mathata ka gore ka nako nngwe re imetša modimo le badimo ka mmereko moroka ka baka la gore badimo ba mo file maatla a ne le motse o e leng wa gage and then yena a tšea motse o la o rekiša a boela ka gae go jalo ka gae so go ira gore ga a šalela a boela ka gae o te kokeleditše responsibility ya go gapa bophelo ba gage a tekagele dilo tše e leng gore yena o a dinyaka mo bophelong mara ke rata tumelo ya neng le yona ya gore ge mokgalabo wa ga Moremi a ka no ntshwara a ke ile malapa ga mošito a ema digotlane di tla kitima ka gae kgoro ga mošitwa ya ema go hlemo go bolwa ka fane ya ga mošitwa jale eno e gapa moroka re kwe gore o ikwele jwang o ka ba thuša jwang go tloga mo ene ke matakepele gomme le bothata ba dipheko mogale ba gešo sa le kano le taka a ke re badimo ba re ke ba kgopele tshwarelo ke kgopela gore o tlo nthuše wa tseba ka mokgwa gore o tla di bereka gore ke ba kgopele tshwarelo ditaola ke tšamang ga ba di neela nna ke di bona tsele nna ka di feta emapele mošitwa ge o bolela o re go nne le ditaola o bolela ka taola tše di leng tseleng o beng o di feta goba o bolela ka tše e leng gore di ka gae go nwa ke le pateng a ka di topa ka re a ka tseba gore ke tša batho gore ke tša badimo di le ka naganela so kare di tšweletše moyeng so di tla e le tlhogo mola ke naganala ke tsebe dipheko mara bengile a jare jela di feletše 2 times ke ya gona mo ke reng ke nee ngwana gona ke ya mogamalong ba di kgothola ka di lebelela ba bušeletša gape matšatši a manke ka gona mola jara are ke di tšee ke tša batho ke tša badimo gabe ka fetša ke ile ka metse ka re mo ke o kolobetša tšetša ke bone ka re ba nyaka go nna bjale o ka re selelo sa bona ke taba re ke tšhabetše ke kerekeng tsoko ka mola kerekeng barao ke itlogela e mogalela ka re ke beile merero be ke tlhoka a bona mbona gore ke apere hempe tlhoua be ke hloka hempe be ke hloka kore e ba be le mathata mara ke ile go tswa ka mola le nna ke a bona ra bua le ge nka emiša kgarebe mona e ka sentebelele diepere mara gante mara motho ko uangmo a bua ke mathata a mang a e le gore ke ne bothata ba yone ba nyaka tshware bona ba mpoditse le gore ke berekiše pudi mara bjale bothata a ke tseba ntse ba mpoditse mogale bo ba gore ke mokgopele tshwarelo ba mpoditse gore ke mokgopele a mpoditse gore dipheko ke tša gagwe o ne gore tshware nna ke tse gore bjale ke monaganele gore pheko tseo ke tša gagwe mogale bo moroka nke o no mo fetola o e gatagate o fete and then ba re emele ka mola batho ba eno a ja ko bose ka fale ntate mošitwa re tlo bereka so go sasa re ya nokeng re ya go hlapiša ra tloša maswiswi ra tloša meleko ge re tloga kua nokeng ra tloga le ditaelo tše di feletšeng tše re di diretšeng ko nokeng ra tla ra bereka ga mošitwa ga mmogo le batswadi ba robašiwa then taba ya ditaola ke tlo go lebelela gore mokgalabo ke mang o nyaka eng ga a nyake eng taba ya motswala ke tlo go lebelela gore motswala re swanetše re bereke jwang ka ena le wena gore le kgone go gahlana tene taba lena e kgone go loka e be gabotse
bana ba gago mošitwa go botlhokwa gore ba be gausi le wena. Motse ke a dumela o tlhoka go ka berekiwa, ke duma gore le wena o tlo tsoše motse wa gago o be le ga gago. Dimpho mošitwa o na le tsona fela mmele wa gago o wa bajwa, dikutu tša re di alafe di fole di tloge go wena gobane sekutu kudu ga se go tswile mo diduleng nako ngwe ga o senapo o kgona go se kolomaka ga botse ka re ga o se bone. So ke tlo go kolomaka sona ra se alafa sa fola terekere mošitwa ya kgona go lema. A re repele re fologa mo re ya ka kwa thoko ke gole mošen wa gopola re ke rometse ke bagalabi ba refe mo wena. Bagešo Okay. Moroka, Thank you. O rometse ke bagalabi re tlo go thuša ntate Roshidi. Thank you. No, fela mare ba tsebiše gore bosasa kane ba bolela ka taba gano ke boletse le motho bjale ke tlo ba wa maaka wa mmakete bosasa ba mo tshepiše gore a tle koo Aina ena ntate I mošidi am market. a ye markete and then nako nngwe le ye nngwe ntate mošitwa a leng free a tle and then re tla mo isa nokeng. Re a leboga. thank you. Thank you. Utse community radio gona fa le gona 96.3 FM. O le sing shupi. We sing glory. A re a leboga ka go rialo. Moroka a re a leboga ngwanesho a re a bue re kopane gape baleng a palapala bobedi ba e le go gore ba go rogile ga jwale e tla re ba le ba sa nwa tša maatla ka fale boja ko bose monna re be re amogela ba re kwa gore bona ba re swaretse tša mohuta mang a ke no tšea sebaka se ke go fe sona ke moka o ba tamiše o ba amogele semmušo ke moka ke ba bapalele setsopolwana le melawana ke moka ba tsene a ditabeng. Moroka Ke a leboga malome ka kapa magagešo re a le tamiša le kae batswadi re gona na re gona ke ba ga mang Ba Thwala Thwala tate ke mang ka leina ke Steve. Sesi ke Nolita Thwala Nolita a go gopwe witness o tlhatse. all right le tswa kae gae ba ga Thwala Marapo Marapong. All right malome ka kapa o ka ba bapalla melao ya kgašo. Re a leboga ba gešo re gopela re difounu di beng silent. Sa bobedi re seke ra bitša maina a dingaka ba porofeta le dikereke ka maina, re seke ra bitša batho ka maina mo moyeng. Moagišane no ba moagišane a rena, ngaka ke ngaka tsoko, kereke ke kereke tsoko, moporofeta ke moporofeta tsoko. Se sengwe gape ba gešo ga re tsenane ka ganong ge re bolela ge e ka ba mohlho mongwe o mongwe o sa bolela o a kwa gore ga leme tšona o no emiša letsogo ke moka re tlo go fa sebaka sa gore o tle o a bolele. Se sengwe gape sealemoya ga senya ke mahlapa ba gešo polelo re no e apeša gabotse ra eapeša gore lentšu le lengwe le lengwe le le tšwa mo ge le fihla tsebeng ya motheeletše le fihle le dule gabotse le seke la lomela ka gare ga tsebe ya motheeletše. Sa mafelelo re kgopela re dipotšišo di arabege ka mokgwa e leng gore go swanetše ka gona. Se sengwe gape re kgopela nnete fela tafoleng gore re tla re kgoneng go tseba gore na gabotse thušo ye e leng gore mogala boa ga moremi a ka tla lefa yona e tla ba ya mohuta mang. Ke na le setsopolwana fa ke a se bapala ge ke fetša ntate Steve Thwala ke moka o nape o tsene ditabeng. maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se. Motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Ntate Steve Thobela. Thobela. Nna ke tlile mo radiong mabapi le tše di mmakatšang mo bophelong ba bana le nna ga mmogo le mmangwane le ga se gona ga ke tse gore nka itlhaloša bjang ka baka la gore le re se ka re bitša batho ka maina. a ke re ge o re mmangwane o e boletše gabotse ga go swane le ge o re mmangwane ke di bone mmangwane Joana mmangwane mamang. Thobela. Ke kry-a bothata mabapi le
ausi wa ka wa robetšeng. Ausi wa ka go raya gore ile a bolokwa nna mara ke patelwa ke gore ke utelwa ke sa tsebe gore gane sebaka ke bothata e ka beleng ka baka la gore go lwadile go lwala ka mohlola mathomo. Nna bobedi ge ke re ke ya ko mohlola ka hwetša gore awa ba re ga a gona o ile docteng. Awa ka boela morago ka baka la gore le nna ke motho wa batho ke motho wa go thuša batho. Re go ka tloga ka kwaga freeze ge ke lo epa pheko go ba go kena founu ba re awa ausi o hlokofetše o hlokofetše kae o hlokofetše gona mo ga gage ye batho awa no a ke tla feta ke le bona mo a ke a feta ke feta ka kwa lapeng la gage awa ke kry-a ba kgobokane ke mmangwane le bana ba gage le bana ba ausi. Awa ke a dumediša ke a nyaka go tseba gore go diragalang ba re awa ka nnete o hlokofaletse mo fela rena ga rena dijo ke kgale re dutse mo a gona dijo mo ntlong mo ka baka la gore le nna ne ke tswa mo ke tswang gona go ke romme ke badimo ga ka tshwara selo mo potleng ke ge ke tloga ke yo nyaka motho mo ka bogausi gore a nthuša ba fe tšhelete ba kgone go reka dijo ba reke lešeba awa go ba ka mokgwa o ka ba neeletša ka ba botsa ka re ka baka la gore ga ke tsebe gore nna go diragala eng gore ausi a ka kgone go bolokega go ra gore ke boele Pitori cause of ne ke na le batho ba ne go tshwanetse ko ba bona Pitori and then ke tlatle ke boa lena šalang le hlokometše mo awa ke ile ka masa frugo ka tsamaya ge ke boa ke fihletše kwa gae kwa ka baka ne ke tshwere merwalo ngwana ausi a ka wa hlokofetšeng ausi a ka wa mathomo ile a hlokofala kgale le yena a be setse ke mfounela ke mmotšiša gore go bereka ga bjang a ra wa re sa emetše baruti ba gage ba etla rena re tsebe ka gore go diregang ka baka ke bona ba tshwereng dipoloko tše ka re okay gona ke tlatla frugo awa ka robala frugo ke tshwanetse gore ke ye kwa a ba tsetša foune ka pelanyana ngwana ausi a re awa o seke wa tla re bolokega ka moga koko ka moka re lo bolokela ka pelanyana ka kgone o nagana gare okay ke nnete ka baka la gore ausi mo laegileng gona o no tswile a ntše a fapana le ena mmangwane ba baka bana tšhelete tše tša di-foster care ka baka la gore ausi a kana golela bana ba ditšhuana mmangwane yena ka bena le yena a be setša kenne gare ga taba go kena gare ga taba koko wa ka na sa phela a be setša ngwadiša koko lengwalo gore ge koko wa ka hlokofala ge koko a na setša lwala a re ge koko a hlokofala bana ba tshwanetse ba boe ka go yena gore ke le bone lengwalo le ke le bone koko wa ka yena ka bena a re mphe dipilisi mo go toropo ge ke bolela lae ke bona lengwalo malengwadile maina bana le leina la ka le gona aowa bana mostabe ke taba ge ke bala aowa bana ba ke ba ana ge nna ke hlokofala ebile ba tswa go le kgathisa stampo police station ka emela koko wa ke gore a be kaone nnete ga thoma e ba kaone ka re wa tswa koko a ke gane o nkgodišitše ka baka la gore mmaka o ba bajwa ka ga tlhaloganyo le gona o lwadile re le ka gae gore re tswa re ga gabo rena gora gore ka baka la gore papa na so hlabiše a nyetše go ba le ditifikate go kotse gore a hlabiše gora gore mma wa lwala gora gore re boela kwa ga gabo mma and then ge re boela kwa ke makala bjanong tshwanetse re fetele lapeng la mmangwane re o dula gore re be bana ba gage ka gana nna ka re nna mphumule a ra wa ko ngwadisitše lapa le gore wena o tlo hlokomela ngwana ka ra lapa le a se la gae ke la ga bomma ka gona gore rena mosa ke na seabelo ka ntlogele nna ka baka la gore ke godile ke bona gore na ke tswela pele bjang le bophelo a gana re aowa go na le gore o tsamaye kgolo ke na le stance se ba mphile sona no dula mo ka baka la gore ga ke tshepe se le gore ka mtshwana ke tlo robala ene bana ba a ke ba tshepene go le mo kgausi le lapa le
go kaone ka baka la gore o tlo kgona go bona and then lapa la ka la kgona go kry-a tshireletso a wa ka amogela go amogela gaka a wa kokwa ya ra gore bjanong wa re tlogela ga re tlogela go ra gore bjanong mmangwane shetse thomo ntšha taba ela phephelela ke le boneng bjanong o bolokile Saterdag bana Sontaga ba ba jewa ba tsamaya o thomolwa le ausi wa ka gore ausi wa ka o tlhakiša bana gwa reng ausi wa ka tšhaba kae bombalentle kwa a re ga boa ka one le yena na se tša mo senye gore se ka tlhe re sa kwana le ausi wa ka o itse ga bona ke maketse go kokotwa mo meako ka mogaka ka mo ge ke re ke kry-a ka ausi wa ka ao ausi ka ba re o tsamaela wa ntaela a o sa mpolediša le difounu kgane go diregang aowa ke tlile gape ke lwa le mmangwane gape o ntshwarele gore ke lwe le wena ke tlaletse ka baka la gore ka mola wa nraka ka re ga go raka ka mola nna ke na plan sa go ko ronya ke stene nna ke tla provide ka masenke o dire mokhukhu ka gore ka mo nna ke nyetswe lapa le a e sa lla ka ke nnoši go na le bana ene mmago bana ba lena sala ile ga boa ke lapa la gage ena ke na gore nka tšea sephetho ka ntle le yena at least nke be re le gore re boledišana le yena and then gore wena ka wena re ka dira bjang so nna ya ke na le maatla gona gore wena go tloga mo a re mo lagile kwa a mlatelela gapa a ntšha nna ka morago wa boa bjanong yena ka boyena o re ke kgopela tshwarelo ngwanaka ka baka la gore bana ba ke bona ba re fapantšitšeng ba re wena ka boena ke wena o bolaileng ngwana geno ene ebile go na le noga nngwe kgolo ya hlogo tše 7 ka mo gae ka mo ke ya gago he bana ka modimo o re ke go botša nnete and then ba re bile o na le tšhwene tšhweo ke re ye bana ka re bana okay ge ba go botša ba re ke dirang ka tšona ra wana ke tsebe gore ba re o dirang ka tšona ka re mmangwana wa tswa re mo tšhaba community nya ke lo mpolaya ka yona ntwe a wa tseba gore community nya ke lo mpolaya na a re re tlotle re di bolela a ba tsamaile ga boa le dikgogo le di-bripec a re badimo ba moromme gore a tla tlo phahla ka mo and then le nna ke khuname le yena taba e fele wa bona ka re a wana ke na bothata mara ke a go tswa gore ausa ka go diregileng ka ena ke a go tseba even no ke ntho eng go batsa mo because gona tšatši ke tlela ke dipono ke robetse ke mona sepela strateng a apere diaparo tše ntsho la mathomo ke mona tsa male ngwana go a bušeletša la bobedi ka mona feta ka tsela ke robetse mo ponong ge ke thoma ke re ke a goelela go ra o no nyamalla la boraro ka mona ke le toropong mo ke berekelang gona ene le gona ke robetse nna ke pono ke re ka mo goelela o no nyamalla jaanong ke a nagana ke re mantabe ya go apara boso and then ke mmona ditseleng mehle le mehle e ka tla mpha problem go be ba fa bana ba gage problem ka baka la gore sa le go diragala tiragalo yeo a seng a ba le ka yena ka bjena a feleletša mmereko wa gage mo baneng ba bana ba a ba hlapa a o sa fiwa pudi ga a diriwa selo ge ke bolela le yena o re e gona pudi tlatla di fele bjane go tshwenyega nna ngwana badimo mo moyeng mose ene ntho e mmakatšang ka yena gape sebakwa se segolo ka nna o itse ga e tla ge ke tswa bongakeng ke gorogetše ka kwa ka baka la kgomo ye ya batswadi ba sa itlhabang ka gorela ga gešo mogolo warra nkore ko go tsena ganong aga taba kgolo ye ke naganang gore ke yona e kabeng e go gapeleditše gore o fitlhe mo ke taba ya gore ya gore Sesiago o hlokofetše ga ke tsebe gore and then Sesiago a hlokofetšeng ga o tsebe gore o boloketšwe kae
Ee. ke go kwele ga botse kua voice note-ong Ee. ga o tsebe gore o boloketswe kae and then ka nako ya lefu mmangwane yago ke yena a dirileng nto nngwe le ye nngwe a nnoši go ya mmušareng go bereka ditopo dilo tše ka moka ga tsona le go tla le setopo ka gae o be a bereka a ne a nnoši Thabela. jwale ke makala o sa e sware o swara tša maina le go phumulana dipampiring Thobela ka mokgwa wena ke go diretseng voice note-ong e ka mokgwa nna ge ke tlina kwa ga kokwa ka gore o ile o bolokwa gona and then bana ba ka ba ile epa ngwakwa usaka ba rometse ke bona kwa and then nna ka bona ba mpotsa gore ke tline mo ba tlo bolokela mo ga koko mo wa bona gane ba timetsa mtlhala gore ke se ka kgona go batamela ge ke bona go setse go llata ke thomo founa bjano ke founela yena wa mtlogolo a ka reng o ile o hlatswa setopo le ngwana mmangwane ge ke ba foune ba re rena re busy le mohu re mo moshara ai ke tlogo ke ra ko hlola bana ba baka ka kwa dirapeng ge fihla ka o ka kry-a bana bana ba gona bjano ke thomo makala ke founa gape ngwana gage o ba reng ke o mo mogolo ge ke re ke a mfounele a dropa phone ka ra go na le ntho e diragalang ge ke founele o e wana balwetse baka a etla ka koloi and then a fihla a tlo ntša marapong and then go tloga mo ge ke ya kwa lekong mahlatse ke kry-ile gore mmangwane ga a so gore o go le topose ge ke tsena ke tsenne pele nna kae ga kokwago goba ga mmangwane ga usaka ke re ke montšhitše ka baka gore ne ba elwa ka mo ga koko a ya nyaka stand nna ka provider ka masenke gona moo gane bo mmolokela gona kwa nna kwa ba fontshwaretšitša letlapa ka bom šua tswelelela le stopo o nnoši ke ngaka gape gona moo mmangwane ke ngaka ke ngaka gape gona mara ke sa tse gore o tso thwasa kae nna ke tso thwasa ga kolobe yena ke tse gore o tso thwasa kae o boletse gore mo go bana ba gone le o a bonang mmage go na le o ile a re wa molora ile a molora le yena ka teng mo yena le yena ka te tlhalošetša o mofe ke ngwana gage thuo ke ngwana mmangwana witness mofe le kopelwana le a o right gona madutšeng e no ja kopelwana le o le bušetse ka mo go yena ka mo o ngwana wa mme o ba bolelang ka ena ba reng o tlhokofetse right ge mmago a tlhokofala bone mengwaga e mekae ne ke na le 20 kgane wo mogolo wena o ne bokae gone jale 24 eba alright nna ko go balela mola go bo 14 man ka lehu la mmago bo šetse o hlalefile mara dilo tše ntšhi ne ke sa di bone ka leitlho le le straight mara gannyane ka ga gene o dula le mang no ke dula le ngwana gae le bana baka o first born ya mama and then ka kua gae le ya robala aowa molato nako nngwe ngwana ka o monyane rato lla ro bona dilo o bona kgogo and then like ebile a sena fela lo mogolo la mathomana a sa robala and then a le robale because of bana ke bona ba bonang kgogo wena ga o bone selo nna a tsang ka bona se unless maybe ke fila gore ke se ka robala or sometimes ke no fila gore ke gashe ka letswai or ke gashe ka something ba re o ne le go bona mmago wa tlhokofetseng o mmona ka sebopego sa mohuta mang motlho mongwe mo ditorong le mathomo ke thomo mmona after ba fetšo mme sa le ka molora re le ga malome ge re le ga malome malome a go foo okay ke lora ke le ebile ne ke se ga malome ne ke le ga kokwaka ke tloga ga kokwaka ke ya ga malome ke go na le gate mo gare ge ke fihla ka mola ke a mmotšiša ke re malome a wa bona dipampiri tša rena tša insurance mona re šetše tšhelete ya insurance then ga ke fihla ka mola ke re ke ilo mmotšiša ke kry a gonne motho ke botšiša mama ge ke re mama dipampiri tšele tša insurance re di beile kae
a tseba gore di kae. kana be o lora Ne ke lora. okay Ge ke fetša ge ke tswa mola ke hlakana le malome ke marela ke re pampiri tšela tša rona tša insurance a wa di bonana aowa motho la mphetole ra alwa ke a tšhaba ge ke tšhaba o nrela gore wena o tlo kgwela masepa ka re okay ke mang ke mama ke lora mo torong ke bona malome a nrela so a kere okay okay awa ka e tlogela ka nora maybe ke toro fela. Then after that no ngwago ka tle ka molora le sethogeng and then mo a leng go le susu and then ka re apara so then ka tle ka molora gape no a segale gape ka tle ka molora a tlile gae a fihla a kena ga a kena o kena ka mokhukhung straight fela ga a kena ka mokhukhung o re mo go nna o re yo gape ke tlile le lokišeletša mokwe le dulang gane wa le sampotse gore mo gae go senyegile ebile o tshwara masenka ga a tshwara masenka la awa so ge ena fetša go kena mamogolo ko kwaka e leng mamogolo gage ka koloi ga a kena mama wa tšhwa ka monyako wa mokhukhu o ema ka mo lesaeteng ga ema ka mo lesaeteng mamogolo wa kena a fihla wa re dumediša ke rage o re lešapo ke re ea wa re raete o re ne ke nyaka go fa tšhelete ke mmotse ke re na ke shapo ka tšhelete ye ke na le yona ya bana baka e ntirela dilo ka moka so ka tšhelete ke shapo cause a ke nyaka gore romele tšhelete khatheng ya ka e tlo titlainiša 350 ke mo fetola so o re okay ge ntse a bolela le nna ke bona mama o ka morago ga gage ge ena kena a ntse a bolela le rena tšika ka montong o tsamaya exactly ka mokgwa mama na a tsamaya o kena ka mokhukhung wa tšwa ga ya tshwantšhe a tlo tswa ka monyako so mama o mo rasetša ka mo ditsebeng so o rasetša mang o rasetša mamogolo ko kwaka okay seanong a mmone ene de nna ke a mmona mo torong wa mo rasetša then ka phaphama ke kwile toro ya mathomo o be o e tswa ka ga koko o ya ka ga malome and then wa bona mama a le ka ga malome and then wa butša ka ditaba tša insurance and then malome mo torong a go botša gore o tlo kgwela nto o sa e tsebeng la bobedi o lora mama o ka sekgweng o bonagala a se apara mara a le ka gare ga leswiswi la boraro go tlo lora mama ebile o mo lorala mafelelo o mo lorile a tlile ka mo gae go diragala toro yewe toro ye ya mathomo ya ge o te pona o botšiša ka taba tša insurance malome a re wena a re o tlo o kgwela le fela o ile ge o e senka wa nagana gore e ka be e bolela eng a sanka ka ena gana ke ile ka no e tlogela ka nore maybe ke toro fela le gone ebile toro ntse tlile e le mosegare o ka re ke pono so nka se re ke toro because of ne ke dutše ba nrakile sekolong ke latetšwe ge ke boa ka dulenyana mo mpeteng ka no tshwara ke boroko then ke ge ke lora yona ka re tsoga sometime ebile a sanka e latelela sa le ka no e tlogela so mmangwane wo go bolelwang gore o tswa go hlapiša mmagwana nnoši a ba tla le ena a ba a swara stopa a swara le bitla le ya kwana nna ke ne bothata lena o tlho mo etela le ena o tlho a e tlagageng a re etelana re bolele ka founu go bontšha gore ga lelwe o bona ge go diragala eng re kopana gantši ka di-funerals le a dumedišana ra dumedišana fela go etawa and then jwele ka bana ba e leng gore le dula ka ga bolena le tlhokofaletse ke motswadi ke mang wa le tlhokometseng kudu a gona motho a re tlhokometseng le te tlhokometse le bitla la mmago wa le tseba ke a le tseba wa malome a sa le tsebe wena o le tseba mola malome le kgaetšedi age a ke re ka tšatši la funerale sa le a ngala a tsamaya mang malome a ngala kae ga geno okay first stop se fetšo kena a ngala a sepela so a zange a boloka ausa gage and then nna ebile nako sa le ka no tepotšiša gore kgane wae a sa tle a tlo boloka kere so le nna nto ile yang kgopiša ke nto e leng gore ndirile gore ke se ka mo latelela ke tle ke mmotšiše dilo tše dintši because of they went through a lot together ge mama na le bothata na a founela yena mmotša re malome sole tlhokomela letsogo tafoleng ngwanaka a mmotša re malome sole
le yena ga na le bothata na kgone go founela mama a kgone mo founela le bošigo re robetse a re sister ke na le bothata bo bosolo so gore yena se ka tla funeraleng ya gage a ba a ngale nto ile yang kgopiša ka kudu wena o nagana gore malome o ngadišitše ke eng lekhuni la mmago ebile a se ka ebe a mmoloka o ngadišitše ke gore obvious ba mmoditše maaka a ke re bona ba mmoditše gore mama tlhokofetše Monday e le gore o tlhokofetše Sunday and then dilo ka moka tše di diragala ne ba sa mofe di-update wena wa o bo sa mofe ka baka la re ola ke mmagwene o ke malomagwene bo le gona o bona ntongwe leo it's because of everyone ra šupa ena ka monwana a šupa malome ba re o dirileng ba re ke ena bolaile mama and e le gore le mama ga before a tlo tlhokofala le yena na rata gore gare a re mehle le mehlena ga a tšwile ga re o ile ditaoleng badimo ba mo hlapa matsogo ba mo hlapa matsogo ba re dikgomo go hlabana tša tlhaka le teng okay so ba mmotša ka malome ba mmotša le ka mamgolola wa number 2 so nna pele ge mmago a ba tšwele a ile o nyaka tša ge tša bophelo be ba mmotša ka batho ba babedi ba mmotša ka malome ebile ba mmotša le ka mmamogolo ke ka mokgwa yena na mpotša nna ke next side le yena okay so that is why nna bile dilo tšentši ke sa nyaka go di latelela because of šetše ka moka ba šupa yena gore ke yena and nna a sa nka ka tšwa sa ga gona mo ke ileng kae ba ileng ba mpotša gore malome ga go dirile so gore mamang o dirile so go padile ke ile kerekeng ke kena kerekeng go ne ba profeta ba bantši a gona motho a ileng a mpotša taba tšaka until today okay re pele re ya ka mola go moroka ka mola ke nyako o kwešiša something malome o lla ka gore seseage o hlokofetše mmangwane age o be a rwele maikarabelo ka moka ga ona mo e leng gore malome o kwagala a se a kgotsofala go ya ka mokgo mmangwane a gatileng dikgato ka lehu la seseage e le go mmago malome o re ga ke tsebe gore na kgaitšedi ya ka o boloketšwe kae wena o re lebaka la gore malome a se ka tseba ko gore e be e se karolo ya poloko ka baka la gore ga se a tla polokong ka baka o ngadile and then ke ne le potšišo mo malome taba ya gore o seke wa tseba gore sesea go boloketšwe kae go tloga voice note e kwagetše go tshwenya kudu mara motlogolo o re o wa tseba gore mmage o boloketšwe kae nkane ge o sa tsebe gore na sesea go boloketšwe kae o sa ye go motlogolo wa gae go bontšha lebitla la seseago ke tloge ke ile re ile di-social working ka baka la gore ne re ga sa kwana ka bona gore ntho e one ka baka la gore ngwano ke ngwana ka go no tshwana malome motlogolo go no tshwana re ke le tatagwe ka re a ke ye di-social working and then ke na le ngwana o mongwe wa gae wa bofetšana di-social work mo gone di ka re hlahla di a fetša taba ye ge re fitlha di-social working ka e hlaloša nna ge ke fetša go hlaloša di-social work di a be di a re lena ntho e le dirileng e wrong a ba hlaloša social work ya re ge le wena witness o ka go thabela gore wena ka wena se se diregileng mo go mmago le malome a gago like ngwaneno ba seke ba go botsa ka lekhu gore go diregalang ba go patele ba go utele a re aowa a ra go ngwane wa gae wa lasbon wa ngwanyana a re ka baka nka re na utswitse death certificate ya motlogolo a re wa bona go utswa death certificate ya mmago motlogolo o le mmangwane ntwe o e hlokomele ka mtshwanetse a tla go direla kotsi and then lena fanang di-phone number go tloga mo leye le o bontšha maloma lena bitla la usa gage ka ema ka bona e ka ba taba ya last year ke emme re tswa di-social working a bang ke batla ba tamela gore ke re o fihla bitleng leo aowa mmangwane le yena o tlile a tla re ne re tlo fetša taba a se ka tla le bona gape le yena e tlela nnoši jaanong ke ka gona nna ke feditse se ke tša sephetho sa gore ka gone tabe ka bokala ke ngwanešo ke kwa bohloko malome ge o bona a ke re sešo se ba mongwai ebile mollo
o tshuma motho wa o retseng ge wena o bona bana ba sa bue ba re a re go bontšha lebitla wena go padileng jwale ka motswadi ya bona gore o ba latelele gore banna ke nyaka go tseba mo se se a robetseng gona le lekgong le ga o tsebe gore na se se ya go robatše kae ntwe e diang gore o fe bana ba task ya gore e swanetše e be bona ba swanetšeng ba tle go wena ba tle ba go botše ba tle ba go tšee ba go bontšha lebitla ntwe e dirang gore wena o sekebe wa ba lata jwale ka bana gore ke kgale ke le emetše le ile le tlo tla le kgono a latla e rieng mabiteng lo mpontšha lebitla e hlotše ke eng ntweo wa tswa gore hlola keng o kolela mathomo ga bolela gore o ile a reng o ile a re ka moka family e solela nna ene le nna ke na le letswalo gore ke kene ka lapeng la usaka ke nako fele ke sa ka baka la gore se ge ke kena go ka tla go kry-a gore go ba le bothata ba re ke nna ke ntho e ne e ntšhuša ka mala is that's why ke tsere matsapa gore ke tloga ke ye di-social working e be tsona social tse di tlong go kgone gore di bolele le bona and then ba tle ka lapeng re le bitleng le nako e tlhoboga mtlogolo wena jwale ka ge motho go bolelwang ka ena mo e le mmago o ne bothata ba gore malome a tsebe gore mmago o boloketswe kae nna ke ne bothata a o ne bothata nna a ke ne bothata le gore a tsebe ne ebile a ke ne bothata le malome anyways a ke ne bothata le motho le go sa forogo o ka motšea malome wa go mmontšha mo mmago a robetseng nako nngwe le nngwe nna nka meša nna le ona ne ke tseba gore wa tseba because of sa le bare ke malome a thadileng nna ka be ka makala ka re nna malome o thala jwang le bitla la usa gage kgane motho a thalele ke malome a gage na so nna ne ke tseba gore go thadile malome ke ntwe nna ne be ke e tseba rock wa bona mo mo re tlo bua ka la bone beke ya go feta ke boletse le mmangwane ka founu o ba bolelang ka ena ya ke boletse le ena ka founu o kwagetše e le motho wo a tshwereng taba tše ntšhi tša go feta tše batho ba ba di bolelang and then ke na le bonnete ba gore le gone jwale mmangwane o theeditše kapa ge e ka ba o be a se a theeletše go nne le ba ba mo founetšeng ba re theeletšang ke tloga ke ne le bonnete bo bofeletseng ba gore go sasa ke tlo receive call wa mmangwane and then mmangwane o tlo nyaka go tla mo a la bone yeo ke na le bonnete ba yona eo mmangwane o tlo nyaka go tla mo ene ge mmangwane a fitlha mo a tlo bolela tše dingwe tše e leng gore yena o a di tseba le ba ba di tseba goba tše dingwe a ba di tsebe ba se ke batle ba tšhentšha tše ba di boletseng le kgono gore go nwa le ba tsebe gore ge ba bolela mo ba bolelela tlhakore la bona le tše ba di tsebang le tše ba di boneng and then mmangwane ga a tlo fitlha mo a tlo bolela tše dingwe o tla ba bolela tlhakore la gage le e leng gore ditaba di boletswe yena a se gona so malome ba šupile yena ka monwana gore e ka ba yena a bolaileng kgaetšedi yage malome o feditše a ngala lehung la kgaetšedi yage a be a fetša a sa ye polokong malome o bolela gore o tšhabile go šalašala taba le bitla morago ka baka la gore o be a ka se ka ga bongwanoki goba kua lebitleng mola e le mogononelwa ke a gakanega malome o kwagala o kare ka lekgula sesiago o be a hlalosetšwa gore go diragala eng yena e se phate ya poloko a kere gone jwale ge kgaetšedi ya ka e ka tlhokofala ga ke nagane gore ke tlo emela re batle ba mphounele ba mphe ditaba ka founu ke swanetše ke ye and then ge go arrangiwa dilo tša dipoloko le gore kgaetšedi ya ka e ya go bolokelwa kae ka mabaka a rileng ke be ke le karolo ya go organiza poloko ya kgaetšedi ya ka malome ba be ba misleader ka founu ba mo roma kua a boa ya kua a ya go kolomaka ga mokgekolo a tseba lehu le tlo ba ga mokgekolo ganeng ba le jikile lehu le ga sesi ganeng malome ge go be go arrangiwa e be e se karolo ya go arrangea funeral ya sesi ya ge na ya
batho ba ba bileng phošo ke ba ba boditše malome gore a kolomake kwa nna sa le ka ba botša mama ga bajo o ile a bolela a re yena a nyaka o ile o tswela kwa ga koko marapong ka ba botša ka re mama gore yena ga a ye kwa a ile o tswela kwa then bona ba decide ba nnoši gore ba emiša kwa then mama re molekile le la bone ka la boraro ba mpotša re ile o feta marapong ka ba rela ka re mama e tša re se ka ya kwa ro feta straight and la bone bošego la ntse ebile a sanka ka robala ka ba ka botša ka re nna ebile a ka robala and then ebile mama ha ye kwa ke bona ba dirileng wrong and then le gona ebile le gore batho ka moka ba thoma believer goreng ke malome wa dirileng dilo ka moka ba itšege ba boa ba re motho a bolaileng mama ga a fihla ge stopo se kena ga a fihla o tlo ya toilet ga beno nna ka mmona ne ke le ka ntlong okay mara ge ke kwa ba loitša re ga a fihla ke fihlela ka morago ga toilet ba re na ile o mohlola kora ro mmeile ka morago ga toilet ke bone se se a emisha letsogo e fa se se le kopelwana le Dumelang. a re ngwaneso Nna ke kgopelo hlatsela se sa witness a fetšang go se bolela gone jwale. Nna mamogolo taba gore ausake ke ngwana mamogolo wa ka malome ka buta ka ke ngwana mamogolo wa ka ke bana ba motho ne okay nna ba boditše bana ba usaka maka gore mmago bona o hlokofetše Sunday of which mama bona o hlokofetše neng Saturday mamogolo o tšere mmago bana ba Saturday a bajwa ga a fihla kwa a zanka a robala a hlokofela the same day ka receive a call mamogolo a re o se swa khushonile mara ngicela ukuthi ungabatsheli ukuthi ushonile kwami wa bona mamogolo nna ke mmona ke re mamogolo ke mmangwane ao okay bo mma gore nna ke bana ba motho ka mmotša ka re mamkhulu kanti wa imele ngabatsheli yinto kumele uyifihle lapho ngoba vele umuntu makashonile ushonile kubhalile wa bona ja ungabatsheli ukuthi ushonile la kwami mina ubatsheli ukuthi ushonile esibhedlela cause nna ne ke se gona mo ne ke le motho go tinola majwala okay fine ka tswa go yona jigi ka lehukaya go ausaka ke fihla ha o tshwantse re hloboge o tletse dilo tše ntsho mo mahlong dihlare melomo ke mkhwedu mamkhulu kanti wayo sesimasone re mmitša mamncane kanti wayo mamncane nje ara o puta ku Steven uyombulele mina ngisebenze isidumbu kuthini amsale muva uyombulele uyazi ukuthi wenzeni so that's why ngisebenze isidumbu motho latile muhu ali-1 moshareng how is that possible a wele yena ali-1 a mmereka a mohlapisha ali-1 go sena le motho e leng gore o mo khapile a fetša mokwe a tlo re ke malome Steven ka mmotša ka like malome Steven o keina eng go bola ngwana mmage o keina eng rawa o thagile ka yena wa berekisha so nna tatswa ke bereka stop o se berekile o na le mang stop ka bana go rena mo cause nna ne ke dula kwa go yena mamogolo ne ke dula ga gage mamogolo ke motho e leng gore ne re rato iša batho sekontiring ka bomawane a matsha ba le mapona re ba hlapiše no re ba sa apara ngwaneso sorry re ba hlapiše ba hlapiša ke lena rena wena le ma mo ka ditšhuana kwa gwa gage mara bana ba gage a ba dire dilo tšeo batho ba le a ba tseba a re ba tsebe ne re kgona le go ba phumula makaka re ka re ba phumula ba te senyeditše a re ba phumule ke rena mmamogolo wa gago o ne le batho ba ileng gore balwetše ba kgona go hlobola ba ikua lena le o ba hlapiša ba te senyagarela ba robetše rena tshwantse re ba phumula rena ditšhuana bana ba gaga ba tshwannoe ge re gana re fiwe dijo a re kherišiwe ge re ya sekolong hlapiša balwetše re ba kenya dipafo and yena mamogolo sala re hlapiša ka dikgogo tše ntsho a re botša ka ge e le gore o tloša senyama mo go rena ne ke dula kwa a re bofa le dithapo tše ntsho mo mathekeng re lora re namelwa ke dilo bošego re dira tša thobalano so nna ka bona gore man dilo tše so a di normale ene a zanke ka diragalelwa ke dilo tše so even le kokwa ka le ga hlokofala zang a ke gopole ba re ba re hlapiša ka dikgogo tše ntsho mara nkore ke boele moragonyana ga nnyane man o boletše gore lebele ya go hlapiša batho ba sa apara ka dikoleng ka re ge ke go botšiša gore batho ba le a ba tseba wa re a re ba tsebe ke balwetše ba gage mosegare le a ba bona le ba le bona ba etla
ke balwetse ba gage gore ba dula kae a re tsebe ba dula kae ba and then ba te tshenya jwa mo e leng gore a se batho ba ba kgonang go titirela aowa ba bangwe ba jwa ba batla ka di-wheelchair yena wa ba bereka o ga botse ke batho ba nnete batho ba ee and then wena o nagana gore go ya ka mokgwa o bone mpoloko le tsamaiso ya mmagongwano le ka mokgwa le phasetswang ka le tlhapišwang ka kgogo tše ntsho le apešwa dithapo tše ntsho matekeng le robalwa ke diphoofolo tsoko o nagana gore tiragalo ye ka moka ye e bolela eng ke nagana gore mmamogolo o tseba gore go diragalang ke ena modira dilo tše ka moka because of why go na le o mongwe le ena o dula gona kwa bana ba ge ba hlokofala ge ba thoma ba re 1 ba bangwe ba hlokofala le ba thoma ba re 3 months ba hlokofala o mongwe o na le 5 ya bana ba ileng gore ba hlokofetse and mmamogolo ke ngaka mara a kgone gore a re thushe a re alafe dilo tša rena re sepele ga botse mara ena o bereka ka batho ke ngaka ke kwele malome a re yena o tswa go thwasa go ngaka mamang mara ga a tsebe gore mmamogolo wa lena o tswa go thwasa ka a thwasa mara o tseba dihlare o bereka ka batho wa alafa ke yena bo bolela pa ore a o tsebe gore ke ngaka buang ke yena so nna sa le ka mmotse ka re mmamogolo o kgone go alafa batho ba ka ntle go dilo tša bona re sepele ga botse hleng rena o sa re thushe re tlhokofalela ke bana re dia di-miscarriage o mongwe o bolokile 5 ya bana and go a kgonagala gore wene o boloke bana ba rena o sa fele pele o ne o ntšha tšhelete o boloke o sa re thushe and a o botse motho tshwanetse e be sephiri di-family di se ka tseba go a e tshwanetse gore yege so ya be e le gore ke go fapana go a rena mo ga o tlhokofaletše ke ngwana o mmoloka a le 1 family a e tsebe bana ba ke ba mang ke ba mmangwane kapa ke ditlogolo ke cousin aka le ena bana ba gage 5 ya bona ba hlokofetse wa bo 6 o ko e leng gore sala ya go malome sa lomonyana malome wa phela le nno a monyake ka jarateng ya gage a re ngwana a monyake ga go bana wena o tlhokofaletše gone ke di-miscarriage tše 3 le ngwana mo 1 wa hlokofetse o bodukile ke mmangwane a nannoši aowa nna ba ka nna sa le ka tšhaba kwa ema pele wena o kry-ile di-miscarriage tše 3 ke le kwa ga mmamogolo and then ngwana wo a belegilweng a phela a hlokofala bo sa dula kwa ga mmamogolo ke imile ke le kwa ka tloga ga mmamogolo ngwana wo wa kgona go mmelega mara a hlokofala mara e ke ya bathong ba ntšha yena mmamogolo and then cousin ya gago ye o bolang ka yona ke ngwana wa mang o reng o tlhokofaletse ke bana ba 5 like nka re like bomma gore bomma go lla ke bana ba motho and then o tlhokofaletse ke bana ba 5 ene ba phela straight ba bangwe ba na le 8 months ba tlhokofala o mongwe o tlhokofetša na le 1 o mongwe tlhokofala e ba re 3 months 3 ne e tlhokofetše ba re ya di 3 months o mo 1 tlhokofetša ile re ya ngwaga o mongwe tlhokofetša na le 8 months and then go phela o mo 1 o ileng gore a buti ke yena mo thušitšeng ka yena na bajwa a ya go a buti le nne o sa phela o kena sekolo ko mogolo o na le 8 years so mmamogolo a monyake ka jarateng ya gage ngwanong alright ke kgopela gore ye e tle mo gannyane sesi wena ge mmamogolo a ya go bereka mmago a mo tšhetša ka dihlare a ya go mo hlapišana nnoši polelo e re o bolaile ke ola malome ebile ge setopo se tsena malome o tlo ya ntlong ya botshwela mare toilete le be le dumeletše mmamogolo go ya go bereka lejwa kere bo motswala mama le sese ka gona mmamogolo wa ka ke bona ba ileng gore ne ba tshwere dilo tše ka moka so ba re ba nyako mmereka gore a ska tla a kgona go mmerekiša then a fetša mola dilo ka moka like ne ba di nyaka go nna so le nna ne ke sa bereke ne ke kena sekolo tšhelete nngwe le nngwe dilo tša mabone ga ya re ne mohlagase a re emenyana ka go tsena maboneng ke nyaka go tseba gore na wena ke mmagola ba robetse ene boole o mogolo a kere manna batho ba ka moka ge ba senya letswa dilo tše ka moka be le dikwanelo tša gago le bona na ke potšišo yaka bona ba mpoditše gore ba ilo dira ba ilo mmereka a nna ke ra ke tsebe gore ne ba ilo mmereka jwang wena o bonala gore o a kgola gore mmago bolaile kola nna kere bona wena o kwagetše gore o a kgola gore mmago bolaile kola ka gore o re polelo e rile ge setopo se tsena ola o tla ya ntlong toilete ene o ile
and wena ra o tsebe ka gore bo le ka ntlong o ne o kwa o tlhalosetswa and mmago ga gone motho a ka mmerekang ka ditlhare lena le sa tsebe ene a gone gore motho a ka ya go bereka setopo sa mmago lena a nang noši ntle le tumelelo ya lena gore a ile o tlhapiša ke mamogolo o kgopetse ke sesa ka ngwana mamogolo aka then le motswala mama gore ba a tsamaye ena a motlhapise because of o sa itela ya ka ga ke re mosharantse o se ya buswa so ga e tla so a motlhapiše and nna e le gore ne re kwane ka goreng sesa ka ngwana mamogolo ka tshwantšhe a ekua ile motlhapiša are because of nna a ke ne tšhelete ka motšha gare le nna a ke ne tšhelete already I have spended a lot witness so motho o re bolelang ka ena o tlo tla mo ka labone o tlo bolela nnete potšišo e re be le dumetse gore a senyeletswa na if ke a ke re le tlhokofaletšwe ene le kwele bohloko e re nna ke be ke kwele ba re ke malome ka re bole le nna ke kwatile mmaka a ka se tlhokofala fela so a tšea ke batho wa ikwešiša be le dumetse ba dumetše gore a ile ba ile modere wena bo se wa dumela nna ne ba mpotša anyways ne ba sa mpotšiše dilo tše dintši alright witness malome yago wa motshepa wena no ke a motshepa nako le ne ke sa motshepe no gore ke motshepetse because of ke itša kare ke dutše ke nnoši ke re ka nagana gore okay mama o tlhokofetše a ke tsebe gore o apereng sa mathomo sa bobedi ba rretse ba re ka funeral re se ka lla ga kgonagala gore motho a tlhokofale o se ka mollela alright motho a berekileng letswa la mmago wa motshepa ena o tshepa o laileng le seke la lla le o laileng malome ke yena a bolaileng nna ba ke ne bothata le bona a ke nna ke tse gore ba bakang mare wa bona gore go bakilwe ka mmago gonbe le wena o tsebe gore mmago o apereng gonbe le wena o tsebe gore mmago mo a leng gona o robetse jwang ba tlhobogile mmago ba bone ditlhare tša go fapana mo go yena nna ne ba rretse ba re se ka mohloboga so nna ke mohlobogile mara a sanka nna ke boditše ke motswala mama a re mamogolo ola wa kua o re se ka mohloboga re se ka hloboga ka lehu total because of re ka hloboga le rena re tlo molatela alright malome o boletše gore ba re o ne tšhweni e tšhweu o ne noga tlhogo tše 7 le a itseba polelo o lena ya tšhwena ke e tsebe and noga gore e na le tlhogo tše 7 a ke tsebe o tseba ya tlhogo tše kae ke ole ba re o na le noga mara gore e na le ditlhogo tše kae ore jwang a ke tsebe le mang a re malome o ne noga nna ke kwele ka ntweng ele ka ngwana ntweng ngwana mamogolo aka o wa lasbon a gone molato magagešo ke kwešiša gore taba rena e tlo bua mo kalabone malome nako rena e retile ka pele ba beng ba bolela ditaba a ba be gona re tle re kweng taba ye e feleletše ka mokibelo ke jiša nyoko kua gae magagešo ke na le mathasane a e leng gore ba ya nyokong batho ba ba sokotšeng ba seneng selo ka gae ba hlokang go kwa tša maphelo a bona ditlaišego ke kgopela batle go na le bana ba ka ba mpoditše gore tate rena re lokile ditaola re a di tseba dihlare re a di tseba re kgopela go tla go hlatsetša bitša ba jwago batle re ba phekole le wena o kwe meloko le metswalle ke kgopela gore le batameleng re tlile go thoma ka 10 ya forogo ka mokibelo ba lokologang magagešo le katla then re tle re thušaneng ka go bona taba e ka labone e ya boa ka thokwe malome ka kapa ke lebogile kudu